Arkanor zobinottún ze ekkán bidiyó añárar Commander in Chief Ustad Hálekor torfottún lamaiyé, dekíyore beci beci kúci laiggé fúniyore. Toi aijto din zibá larái goijjé ARSAr báiyainde, beci beci kamiyab óiye de yián dehá zar. Beci Mog bagi ókkol de asé mane ki jahannamot foóñsai diyé, fañssán loti zagar mazé. Toi Ustad Hálekor torfottún fañssán zagar nam hoiyé de, ér bútore fañsúanor mazé de asé Mog bagi ókkol beci beci moijjé de yián sóbut óiye. Ar de asé beci Mog bagi honó mora social media mazé dehái no fare. Kiyólla tará deháile túra múra dehá de, beci no dehá de kiyólla, uggúa duniyair lou mozin de asé mane ki mora jinis hodin, mora manúic hodin, zendilla óuk, bec dehái no fare, bec deháile itarar uore ekkán gorí sifaiyé duniyair torfottún. Hétolla bóli de asé, ítara honó bec mora no deháileyo, tará zubanottú hoiyé de ki fañssán zagar mazé de asé, ítara ekkuwara nal gorí di félaiye, Mog bagire ekkuwara tita harai félaiye de endilla goijjé. Beci beci Mog bagi moijjé. Ar Mog bagi ítara aijjé de ki Ruáingar de asé mane tinnúa átiyaror parti miliyaré maijjé enta aijjé. Kiyólla ARSA hoó de íbattú tinnúa sairgúa mila no fore. ARSA uggúa tonzimor mazé beci beci de asé mujahid fous ókkol asé. Toi Mog bagir deká mozin de asé, ítara Ruáingar átiyaror parti beggún miliyaré aiyóre maijjé de falla. Añára noóile kiyólla naingí no farir, itarar manúic bec dehá zar, héen goiyóre de asé Mog bagittún yián antacá foida óiye. Toi Ustad Hálekor torfottú kiliyar goijjé de hondilla, Arkanor zobinor mazé así de añára ARSA tonzim uggúa, mariyum de añára uggúaye, añára uggúa óile tuáñralla kafi. Mog bagire endilla gorí úñciyari diyé. Toi Mog bagiye buzí farok ar de no farok, ARSAr torfottú kiliyar goijjé de ki, zedún maijjé tuáñrare fañssán zagar mazé, ín ARSAr tonzim uggúaye maijjé de. Eçé honó oinno parti loi añára loi honó milmilat nái, fúfong nái, tará aiccé de yó nái, tará tuáñrare maijjé de yó nái, yíanore saf gorí diyé. Te Moge buzí faron ar de no faron, yían Mogor befar. Lekin añára yó zani de ki agottú dóri Arkanor zobinot larái gorí de ARSA tonzim uggúaye gorí de. Ar oinno dhái ókkol asé de íne mace só mace ekkán fotó tulé, añára yó Arkanot aiccí, héen goó de asé de Arkanot giyé de nái, Arkanor mazé tará Mog bagi loi larái goijjé de sóbut ó nái. Zene ki RSO, ARA, Islami Mas, hítara de asé Arkanot giyé de sóbut ó nái, larái goijjé de sóbut ó nái. Lekin tará fotó ekkán ekkán nela, bidiyó ekkán ekkán de tái tái, hoó de añára yó Arkanor zobinot así, héen goó. Héen goilé de asé mane ki, toi ítara loi larái óiye de ósse tákile, toi taráttu sóbut diya no foittó, ítara de Mog bagi loi larái goijjé de nái. Tará sóbut keéngorí dibou? Toi Mog bagi ítara aijjé de ki ar Ruáingar de asé átiyaror parti beggún miliyóre de asé uggúa ói maijjé goi héen tarár uore barbar. Toi macállah, cúkuriya, alhamdulillah, beci cúndor gorí Ustad Hálekor torfottú buzái diyé de ki, Arkanor zobinor bútore así de yó añára, mariyum de yó añára, maijjé de yó añára. Eçé ar honikka nái. Tuáñrare maribólla hédun partir zorurot no, ARSAr parti uggúa óile tuáñralla kafi. Héddur hoi buzái diyé. Toi yala ARSAr parti uggúaye zodi Mogore endilla gorí zaga zaga de asé mari faredde óile Mog bagire, zodi Ruáingar átiyaror parti beggún Arkanor zobinot ói zodi Mog bagire maitto kiyólla, Mog bagir fundor fen, ezzonor fundot tó fúñta uddá no táito. Dói foittó Arkanottu neeli. Toi yad asé uggúa partiye tuai tuai maredde. ARSAre honó Mog bagiye tuai de no, Mog bagire ARSAye tuai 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 zaga zaga saf goredde. Te yián cúkuriya, alhamdulillah, Allaye de asé Ruáinga mujahid ókkol de asé beci powerful, strong banaiye. Allaye hárottor mazé Bormar military ttu añára dec loiyí, toi Bormar military añárar dec di giyé goi, añára faiyí, héen tarár Mog bagiye. Lekin Ruáingattún dec de asé mane ki Moge loi no faribó. Military ttu loiyé hoddin military honó larái no goré. Military ttu Arkanor mazé accíl de gáñthi gán, gáñthi gán. Military ttu honó fara no accíl, military ttu honó zaga no accíl, military ttu honó cómbotti no accíl Arkanot. Military ttu accíl de, tura gorí de asé laráir sórif saman, laráir átiyar ókkol, baade zure zur gairor modde de asé military uniform accíl, hítara cómbotti accíl de híyan. Hítarattú honó oinno cómbotti no accíl. Gáñthi yián hoité gáñthi yián ekkán bíça fán zaga hín military accíl de. Zaga zobin ziín asé Arkanor modde Ruáingar zobin. Toi Mog bagiye hoitó saádde ki Ruáingar zobinoré uddá kobza gorí baade hóde dec añára loiyí. Tuáñra sudit gisudit zalem Mog bagi ókkole yián buzí no faridé ki Ruáingar zobin Mogor honó hálotor modde loito no dibó de yián Mogor matár modde no gola. Tará thaijjé de ki military giyói bontor, dec fúdda tará faiyé en thaijjé. Matá hóraf óiye de Mog bagir. Buzá gollot óiye de tarár. Ruáingga jane táiti, zinda táiti, duniyair ol táiti, Ruáinggar zobin Mogore Ruáingga háito nodibó de yían tarár matár mazé de asé, báfonor mazé, sóicor mazé no aiyé. Ruáinggar zobinor girós Mog bagiye kuwalaito saádde óile Mog bagir sita hóla banai félaibó de Ruáinggaye yían Moge zani no fare, yá zanibó de. Muúntu hoi faribó de. Arkanor girós Ruáingga boni faribó de. Honó Mog ókkol boni no faribó, bointo no dibó Ruáinggaye. Yían Mogor matát táite bóli Moge Ruáinggare endilla gorí zulúm no goittó. Mogor monca asé de ki Arkanore kobza goijjí, Ruáinggare gulam banaiyum, Ruáinggare ze mone hoó en goijjum. Bormar zalem hókumot ki zulúm goijjé, yáttu dabul zulúm añára goijjum, zain de ki itará decót no tákok. Itarare niyala félaiyum, itarare mari félaiyum, itarare fúra félaiyum, tarár sá sompotti zaga zobi añára kobza gorí dohól gorí félaiyum. Mogor niyot óiye de felain óiye de yían. Lekin Ruáinggaye sai no táibo. Ar ARSA tonzime de asé, zaga zaga mariyaré de asé, itarare dat báñgai juab diyaré de asé, Mogor sita hóla Arkanoré banaibó de yían dahá zar. Zeduggún niki Ruáinggar juan báiyain ókkol asó Bangladecór kemot, onorá boói no táikko. Arkanor zobinot zaiyaré de asé, Arkan Ruáingga Salvation Armyr fúañti sáti do, tarár fúañti miliyóre ham goró. Arkanor zobin Ruáinggar azadir dec bone fán. Ruáinggar dec bano. Eçé honó Mog tái no faribó. Mog hoódin ziín Mog bagi ókkol asé, bec oddák Bangladecór kukicim bagi híin zaiyaré de asé Mog bagi kuwaládde. E Bangladecór Mog bagi híine zaiyaré héçe althi-balthi gorér goi de. Iíne Bangladecóttu Arkanor mazé zaiyaré góli faijjé de, níoilto no diba bilkul, mari aró hótom gorí félo. Mogor biçi ainoti, Mogor fuzzí ainoti, rari dúri síñor banai félo. Itará Arkanoré loibolla de zehón niki taráttu endilla nozor foijjé, endilla fet baijjé, Ruáingga zobin sompotti háribolla. Tuáñra iínoré, Mog bagi iínoré de asé sobok cíko. Mari aró de asé itaráre duniyaittú údda de asé bidai gorí do. Zeén niki itarar házar házar biçi fuain síñor ói zagói. Tará goittó saiyé de Ruáinggar de asé biçi fuain síñor goríbolla. Kintu tará síñor ói zaibó de yían tará hoi no fare. Itaráre síñor banai féla foribó. Tarár biçi fuain rari dúri síñor banai féla foribó. Toi de asé Bangladecór kemot asó de báiyain, onorá thaimoré de asé endilla gorí borbad no diyó. Onorár dóilla manúic ókkol Arkanor zobinor mazé loráit mazé zaibolla toiyar ó, jihád goríbolla toiyar ó, nizor zobinoré hásil goríbolla, nizor decóre azad goríbolla, fottí ezzonor dilor mazé erada rakó, arzu tomonna goró, gulam no boinno, gulami zindigi no goijjó, azadir zindigi adde cántit ó, foriyar decót boói táki boói táki Bangladecór kemot hórat hái hái, racón hái hái, endilla gorí boói no táikko, iín insánor ham no, iín de asé mani ki bicí golloti ham. Nizottú dec táki, meçi táki, sompotti táki, kúraf bandi bákkai faijjíla de endilla manúic, hórat kiyólla háitam añára? Añáráttu ahól nái, demak nái, Allaye diyé, añáráre demak diyé yián, souk beggún diyé noó ni? Añára buzí kiyólla no farir? Allaye beggúnoré buzíbolla toufik douk. Arkanor zobinot zaiyaré e kutta Mog bagi iín, terrorist, sontarasi Mog bagi iínoré sáf goríbolla mondu adde Busidongottún. Uikkár hotá to fore. Duror hotá fore, age de asé añára bicí bák musolman ókkol así de mondu adde Busidongot. Te ehón Mog bagiye bicí zaladde furadde tola zaga iínottú Mog bagiré zeéne fare ene sáf gorí félo. Ar de asé Mog bagir fúañti ziín niki sáf dedde asé Ruáinggar fuain ókkol, Mog bagir uniform findiyaré, itaráre yó Mogor fúañti hácor gorí félo lattát. Ítara buzí no fare. Ehónor thaimor mazé Ruáinggar fuain Ruáinggar zuban loi, Ruáinggar dórmo loi, musolmanor dórmo loi, beggúnottú ettefak ói miliyóre ham gorá foredde ekku fúañti. Kessúye Mogor sáf der, kessúye uikká sáf der, eén eén goijjé de beggún golloti goijjé. Ítara zodi aijjalobbór zodi Mog bagir sáf dedde óile, ziíne Mog bagir fúañti ham gorédde Ruáinggar fuain ókkol asé, ítara ar Ruáingga nái. Mog bagir uniform findé mani Mog ói giyói de. Ítararé Mogor fúañti de asé hácor goró. Ítararé Mogor fúañti de asé mootor cáñza do. Tarare mana goijjé, ARSA r torfóttu házar bar mana goijjé, tuáñra Mog bagir fúañti mojburi ói goilló de goilló, golile goilló, kúciye golile goilló, tuáñra tarattú alok ói zogói, dure zogói, neoli zogói, házar bar hoiyé de asé. Aijjó foijjonto kessú manúic ókkolé Mog bagir uniform findiyaré Mog bagi kuwalai Ruáinggare zulum gorédde asé Mogor fúañti. Tóile íba ki Ruáingga náki íba Mog? Íbare Mog buli hoó za. Mogor fúañti Ruáingar zulum gorer hoilé kessú Ruáingar fuainde, híbar ar dase Ruáinga huá no za, híbar dase cáñza huán diya za, ziyán niki Mog bagi hádde asé, zaga zaga fiça hái hái Mog bagi moredde asé, héndilla laánotor hozar moot itarar ó fán. Ziíne Mog bagir fúañti átiyar dóriyaré Mog bagir uniform findé de asé. Itaráre hácor nocór gorí félo tuáñra. Itaráre dase maná goijjé de maná no fúne de, tolla taráttu cáñza iín fai za foribó. Buzí faijjó buli acá gorí. Arkanor zobinor modé Mondu adde Busdong hoó de yián añárar Ruáingga musolmanor hoilla gila. E diyan zaga iínoré añáráttu bicí zotton gorá foribó, héfazot gorá foribó. E dase añára Ruáingga koumottú beggúne miliyaré dase diyan zaga iínoré basaibólla, Ruáinggar kontrolor modé tákibolla buli bicí mehénnot gorá foribó. Te ehón Moge kobza goijjé, Moge kontrol goijjé, héen goiyaré dase Moge hókumot banai no faitté foijjonto edún zulum gorér Mog bagiye. Zodi hókumot boni faijjé de óile hálot hondilla óibo. Hétolla buli Mog bagiré hókumot banaito no diyum. Mog bagir acá, tomonna, arzu asé de yíanoré furaito no diba bilkul. Beggúne ettefakor sáte dase Mondu adde Busdongor modé endilla gorí operecon cúru goró, zeén niki Mog bagi terrorist hoó de íba Monduttú tái no fare fán, Busdongor modé tái no fare fán. Híyar baade zibá zalem militeri Bormat, Arkanottú neeli giyé goi, ítararé honó ottór modé eçé goilto no diba. Tóile Ruáinggar azadi zaga, cántir zaga bonibó de Mondu adde Busdongot. Ehón añára beggúnoré refuzi banaiyé de Mondu adde Busdongottú. Tóile añárar manúic ín hámaka añárar decór modé zagói foribó no ni? Naki kiyamot aibán Bangladecór kemor modé hóratir acon hái hái boi táibar niyot asé? Zodi niyot híyan nái de óile, beggúnottú mujahid boniyoré, Arkanor zobinot zaiyóre, Mondu adde Busdong din yíanolla buli lou diya foilleyó, jan diya foilleyó, foran diya foilleyó, bicí mehénnot gorá foribó. Mog bagi cóntaraci ibáre bilkul dase sáf gorí féla foribó. Mog bagi cóntaraci terrorist ibáre Mondu adde Busdongottú keliyar sáf gorí félai baade Ruáinggare repartishon gorá cúru goró, hone gorí faribó de, Ruáinggar átiyaror parti ARSA ye. Ar zodi ze honíkka zodi zaiyóre Mog bagir loi larái goródde óile, beggúnor hók asé nizor azadilla de cántilla ham gorón, Arkanor zobinot beggúnor hók asé. Ar ziíne no gorédde asé, átiyar dóijje thík asé, ham no gorér Arkanot zai. Zibá RSO, Islami Mas, ARA. Tará Arkanor zobinot zai zodi ham goittó buli, beggúne mili zuliyar zodi Mondu adde Busdongan sómilta buli, yián ekkán dase alok musolmanor dase ekkán añára Ruáingga koumor ekkán cántir zaga bointo. Toi ARSA tonzim, Arkan Ruáingga Salvation Army tonzim uggúaye zeddúr faiting gorér, zeddúr kontrol gorér e Mondu adde Busdongoré. Toi cúkuriya, alhamdulillah, Allaye taráre toufik diyé, hedayot diyé, rahámot diyé. Toi koumor azadilla buli Arkanor zobinot jihadolla taráre kobul goijjé, tará bicí jan tour mehénnot bicí dase gorédde asé. Te endilla oinno bái aindóre yó zodi Allah hedayot yián dito, toufik yián dito, Arkanor zobinot óito, Arkanor zobinot zai larái gorí faitto, tóile añárattú edún duk fa no foitto. Añárar koumoré honíkka repartishon gorí no faribó de dahá zar. Añárar koumoré añárattú átiyar dóriyaré rastaré kiliyar gorí de asé, repartishon añárar gín añárattú ówa foribó de. Héndilla notiza dahá zar, héndilla zodi no ódde óile óni nái. Yián gorónnan añára Ruáingga koum beggúnottú miliyaré gorónnan becá bicí zoruri buli buzómor. Zeén niki Mondu adde Busdongor modé Mog bagi sób uddá táito no diya foribó. Yar baade Bormar zalem militeri zibá niki Arkanottú neeli giyói, taráre yó goilto no diya foribó. Héndilla gorí kontrol gorá foribó, héndilla gorí mojjut gorí sóola foribó Mondu adde Busdongoré. Toi hétolla mor báiyain, munafiki adde golloti iín no goijjó, sóiyi ham goríbolla Arkanor zobinot zaiyóre beggúne kucíc goró, beggúne mehénnot goró. Azadi tuwó, hók tuwó, hók no sini, azadi no sini mojjide óile añárálla honó sual uddá nái. Añáráre Allah ekkán rasta dahái diyé. Jihad goró nizor dórmolla adde, nizor zaga zobinolla, nizor decólla. Woton hoó de yián, woton hoó de yián ki de? Imanor oddók. Toi ze zagar modé añárattún, añárar wotonor modé mosóid modrasa accíl, iín lutfat gorí félaiyé, añárar Islami dórmor uore foijjonto tará luksan foóñsaiyé, iínor bodola Allaye keéngorí loito hoiyé, al jihadu fi sabilillah, jihador rasta modé lamiyaré tuáñra kaferor loi mukabela goríyaré cóhid ó, lou dibolla tuáñra de asé arzu tamanna goró. Ze maincé niki cóhid óibo, manúic íballa guná háta Allaye no leké de, sáf sáf gorí Kuran hádisor modé hoói.